Et ass net nëmmen interessant, heiriwwer ze schwätzen, et ass och e bësschen en Akt vu Courage, well ech mengen, Dir an Ärer Partei, Dir hutt jo elo Är Beroderfirma, déi Liberal, an déi soen, de Staat soll sech iwwerhaapt net a Kultur amëschen, an Dir sot awer hei de Contraire elo. An do hutt Der dat net héieren. Här President, ech ginn ënnerbrach vun der Madamm Polfer. Wëllt d'Madamm Polfer mer vläicht eng Fro stellen? Dat hätt Der zwar gär, mee ech mengen net, dass d'Madamm Polfer Iech eng stellt. Fuert Dir roueg virun an ech wäert ganz gutt oppassen, dass Der net méi ënnerbrach gitt. Däerf ech mäi Saz nach eng Kéier vu vir ufänken? Selbstverständlech, an Dir kritt dat och net comptabiliséiert. Villmools Merci. Also ech wollt dem Här Bauler félicitéiere wéi den Akt vu Courage, well a senger, well a senger Partei gëtt et der déi Liberal, déi soen, de Staat soll sech iwwerhaapt net a Politik amëschen. An d'DP seet eis hei méi am Regierungsprogramm, seet se souguer, si hätt souguer e Kulturentwécklungsplang. Dat ass déi wonnerschéinst sozialistesch Approche fir e Plang ze maachen, fir d'Kultur ze entwéckelen. Mee dat ass eng parteiintern Diskussioun. Mee ech wëll profitéiere vun der Geleeënheet, fir vläicht zwee Joer nodeem dës Koalitioun hei um Rudder ass, fir vläicht emol vläicht en éischte Bilan ze maache vun dem wierklechen Engagement vun dëser Koalitioun fir den Denkmalschutz. Ech gesinn zum Beispill eng Diskussioun tëschent engem grénge Buergermeeschter an enger bloer Ministesch zu iwwert den Hadirtuerm, Zu Déifferdeng eent zu null fir déi Gréng, well den Tuerm ass verschwonnen. Ech gesinn eng Diskussioun ëm 5 Haiser zu Dikrech, déi de Service des Sites et Monuments wollt klasséieren, Aarbechterhaiser. Hei huet d'Sozialistesch Partei haut gekrasch iwwer Doléiner, eisen Héritage culturel, industriel an esou weider. Da geet déi selwecht Partei ënnert engem roude Buergermeeschter zu Dikrech Haiser ofrappen an dann gëtt hei doriwwer geklot, net iwwer de roude Buergermeeschter, mee awer d'LSAP mécht eng Presskonferenz iwwer den Denkmalschutz ze schwätzen, ouni den Här Haagen, nodeem awer zu Dikrech dat do geschitt ass. Iwwerhaapt hunn ech fonnt, datt déi déi Presskonferenz vun der LSAP awer e komesche Stil ass an enger Koalitioun. Eng Partei aus der Koalitioun geet hin an hëlt enger Partei, déi awer de Minister huet, eigentlech de Botter vun der Schmier, Virun enger Koalitiounsdebatt oder virun enger Diskussioun hei an der Chamber. E ganz, ganz komesche Stil. An och nach vun enger Partei, fannen ech, déi am Denkmalschutz u sech sech sollt vornehm zréckhalen, well ech erënnere mech nach, sinn al genuch dofir, datt d'Jeunes et Patrimoine 92 just dem Här Goebbels de gëllene Bagger geschenkt hate wéi seng Meritten ëm d'Zerstéierung vun der Alstad. Also ech wär also, wat d'LSAP ugeet, ganz virsichteg, esouwuel am Stil wéi och am Contenu vum Denkmalschutz. Awer dës Regierung huet och d'Subsidiereglement dann reforméiert. Dat ass och eppes, wat e bësschen komesch ass, well et just déi sozial Schwaach trëfft, well déi kënnen eben dann net méi esou renovéieren. An et trëfft nach eng zweet Saach, déi awer och vläicht politesch Intentioun ass, d'Kierchen, Kierchen a Synagogen. Ech wëll déi net ausschléissen, well et ka jo net sinn, an dat ass jo och eppes, wat an der ganzer Diskussioun ëm d'Trennung vu Kierch a Staat awer ze kuerz kënnt, dat ass dat d'Kierchen an all déi Konscht an de Kierchen ass eeben dee wichtegsten Deel vun eisem Patrimoine hei am Land. Et ka jo net sinn, datt dee Kierchefong, dee soll geschaf ginn, dofir kann alleng opkommen. D'Fro ass, Ass dat net eng Intentioun och vläicht vun der Regierung, fir herno einfach nozekucken, wéi déi Kierchen zu ganz komeschen Zwecker benotzt ginn, wa se bis desakraliséiert sinn? An da kënnt nach derbäi, Wéi dann? Jo, ma nee, wéi, dat ass jo awer e wichtegen Deel, ech menge vun der Séil vun eisem Land. An, an d'Fro ass, Wivill där Kierche sinn dann iwwerhaapt ënner Denkmalschutz hei am Land? Et sinn der net vill. A wivill sinn der an der Prozedur? Well normalerweis mussen se am Regierungsrot dann ënner Denkmalschutz gestallt ginn. An ech froe mech bei där ganzer Diskussioun, déi mer am Abléck hunn ëm d'Trennung am Kierch a Staat, ob iwwerhaapt de Regierungsrot nach higeet a Kierchen ënner Denkmalschutz stellt, well vläicht den Hannergedanken ass, da kënne se muer als Bistro oder als Theater benotzt ginn. An dat ass eng Fro, déi ech awer gär stellen, Wéi wëllt Der dee Patrimoine vun de Kierchen a vun de Synagogen dauerhaft schützen hei am Land an net nokucken, wéi se denaturéiert ginn an humiliéiert ginn? An och dat, deen Engagement fir den Denkmalschutz, deen iwwerzeegt mech eigentlech iwwerhaapt net. Mir hunn hei Saachen, déi a Gefor sinn. Mir hunn d'Ettelbrécker Gare, déi kënnt erhale ginn. Do ass guer kee Wëllen do. Mir hunn aner Saachen am Land. Ech hu mer der e puer opgeschriwwen. Mee et ass einfach eng Geforesituatioun, wéi vill Saachen. Mir hunn à l'échelle luxembourgeoise, ech menge mäi Virriedner vun der grénger Partei hat vun den Taliban geschwat, mee à l'échelle luxembourgeoise hu mir d'Taliban och, déi Kulturgidder zerstéieren, notamment d'Demokratesch Partei an der Haaptstad, déi scho laang um Rudder ass. Ech erënneren un de Pôle Nord, ech erënneren un d'Maison Berbère, ech erënneren un de Crédit Lyonnais, ech erënneren. Ma nee, mee dat sinn awer Saachen, an d'Madame Polfer kënnt heihinner, Här President, a seet, dat wor virun 92. Mee wa meng Erënnerung richteg ass, dann ass d'Madame Polfer Buergermeeschter vun der Haaptstad vun 82 bis 99 gewiescht a ka jo nun heihinner kommen a soen, ech hu keng Verantwortung fir dat, wat deemools do geschitt ass. Nee, d'Demokratesch Partei, haut assistéiert vun deene Gréngen, zerstéiert Saachen, zerstéiert Saachen, déi wäertvoll sinn an der Haaptstad. An d'Madame Minister huet eis hei, an der Regierungserklärung steet dat, Et wäre Saachen do wéi d'Ardoisière vu Martelange, déi wäre wichteg, oder d'Hall soufflante vu Belval wär wichteg. Dat steet an der Regierungserklärung. Et steet awer net méi, oder et ass net méi hei gesot ginn, wou d'Madame Minister am November heihinner koum, fir eis iwwer hir Prioritéiten ze schwätzen, do wor dat net méi an der Diskussioun. An zu Martelange, do gëtt e bësschen do gewurschtelt, fir d'Saach um Lafen ze halen, mee awer den Elan, fir dat erëm nei opzebauen oder fir wierklech do ze investéieren, deen ass net festzestellen. Aner, bei anere Saache, Ricciacus, also Duelem an, an a Kolpech an esou weider, Mansfeld, dat si grouss, grouss Kulturevenementer, näischt ze héieren. Ähnlech mat deene méi schwierege Kapitelen aus der Geschicht, wéi zum Beispill Cinqfontaines, wéi d'Villa Pauly, wéi d'Hollerecher Gare, do feelt et eis un Initiativ an u Wëllen. Mir gesinn dee Wëllen net, mir gesinn och keng Linn. Wann ech elo kucken, zum Beispill d'Madame Minister an d'Madame Buergermeeschter vun der Haaptstad wor mat derbäi, si sinn d'Rotonden aweie gaang lescht Woch oder viru 14 Deeg, ech weess net méi genee, mee do ass a mengen Aen, liesen ech do eng Konzeptlosegkeet. Ech erënnere mech ganz gutt, Madame Minister, wou Dir, oder ech wëll mech un d'Chamber adresséieren, Här President, soss géingt Der mech à juste titre hei drun erënneren, mee wou d'Madame Minister un d'Regierung komm ass, eeben eng vun den éischte Saachen ass, wor déi Konventiounen ze kënnegen. Mat deem Argument, mir musse mol d'éischt e Konzept hunn an da kucke mer, wee vivill Sue kritt, wat logesch ass. Mee elo geet d'Madame Minister hin an bei de Rotonde seet se, mir mussen eis iwwerleeën, wéi e Konzept mer kënnen an déi zweet Rotonde erasetzen. Dat ass an engem Interview, kann all Mënsch noliesen. An dann seet se gläichzäiteg, mee de Budget fir 2016 setze mer schonn an d'Luucht. Do ass et also ëmgekéiert, mir hu kee Konzept, mee de Budget geet an d'Luucht. Bei de Konventiounen huet geheescht, wie kee Konzept huet, dee kritt de Budget gestrach. Herno huet zwar awer alt jidderee méi kritt, mee bon, dat ass eng aner Diskussioun. Mir sollen haut schwätzen iwwert d'Referenzpunkte vun der Reform vum Gesetz. Et ginn der 4, de Rapport Dessay, de Projet de loi, deen haut schonn e puermol also diskutéiert ginn ass, vun 2000, de Pacte culturel vun 2008 an eng Rei vun internationale Konventiounen. Mee mir denken awer als adr, datt et emol gutt wär, déi, dat Potenzial an deem Gesetz vun 1983 mol voll ze notzen, wat dat Gesetz awer hiergëtt, an déi legal Instrumenter, déi existéieren. Do wär zum Beispill ganz Ensemble klasséieren, dat gëtt jo awer net gemaach, vläicht an der Gemeng, awer net op nationalem Niveau, oder, oder wichteg Monumenter klasséieren. Wat ass dat da fir en Argument, fir ze soen, mir brauchen d'Kathedral net ze klasséieren, wat ass souwisou net a Gefor? Dat iwwerzeegt mech net, net um nationalen Niveau oder, oder de Palais oder aner, aner Gebaier vun där Ranguerdnung. Oder wéi ass et mat engem Perimeter ronderëm geschützte Gebaier oder mat engem Matsproocherecht vum Bierger? Mir hu vun allem déi Gréng, déi ëmmer schwätzen, ma all de Bierger muss bedeelegt ginn, Matspro Biergerversammlungen, Matsproocherecht. Wou ass deen am Denkmalschutz? Wou setzt déi Koalitioun dat dann ëm, wat se als eis Credo verkeeft? Néierens. Dann hu mer de Problem mat dem Personal a Sites et Monuments. Ech sinn entsat, wann ech bedenken, ech hunn d'Telefonsbuch vun der Regierung, do kucken ech, wann ech mech net ieren, datt 16 Leit do schaffen. Dat ass esou vill wéi an de Rotonden. Mee dat ass den nationale Service fir Sites et Monuments. All aner Kulturen, ech wëll net iwwerdreiwen, mee vill aner Kulturinstitutiounen am Land hu vill méi Leit. Wat ass dat da fir e politesche Wëllen? Do muss ech allerdéngs d'Kollegen vun der csv mat aschléissen. Iwwer all déi Joren hunn déi Parteien, déi an der Regierung waren, schwaarz, rout, blo a lo och gréng, wou ass dann de Wëllen, fir den Denkmalschutz ze maachen, wann een do net déi Leit an déi Mëttelen hisetzt, déi et géing brauchen? Enseigne publicitaire. Enseigne publicitaire, et ass kee Gesetz gemaach ginn, an dat gëtt awer och dat Gesetz vun 1983 hier, et ass awer wichteg hier ze maachen, et ass awer net gemaach ginn. Mir denken op jidde Fall, datt ee muss eng Rei vu legale Moossname virgesinn, wann ee wierklech dem Denkmalschutz wëll e Gefale maachen. Éischtens muss ee mol higoen an aner Kategorië vu Klasséierung kënne virgesinn, wéi just ze soen, dat ass e Monument national. Dat ass e grousst Wuert. Kommt, mir schwätze vu Monument historique oder vun anerer Terminologie, déi mer kënnen aféieren, an och vu méi Flexibilitéit an der Natur vun der Klassifizéierung, dat géing Verschiddenes och vläicht scho méi einfach maachen. Dann ass et effektiv besser, de Stat ass responsabel dofir wéi d'Gemengen, well an zemools an de klenge Gemengen ass et ganz schwéier fir Buergermeeschtere wéi vläicht dem Wëllen oder vun deem engen oder vun deem aneren entgéintzestoen a fir sech fir den Denkmalschutz iwwerzeegend anzesetzen. D'Verwaltungsprozedure musse méi einfach ginn a mir brauchen Décisiounen op Verwaltungsniveau, fir kënne Saachen ze klasséieren. Dat ass am Ausland och de Fall. Mir brauchen ëmmer e Bléck op Promotioun an international Vernetzung, Tourismus, wa mer esou Saache maachen, an e Service éducatif. Zwee Wierder nach iwwer. D'Chance fir d'Handwierk, well dat ass eppes ganz Wichteges. Mir brauchen d'Méiglechkeet fir d'Handwierker hei am Land, sech esou ze qualifizéieren an der Restauréierung vu Gebaier, am Denkmalschutz, dat se dat Wëssen och kënnen exportéieren. Dat ass e Créneau fir d'Handwierk, e wäertvolle Créneau, wou mer Leit am Abléck heiansdo aus Rumänien, aus Pole komme loosse fir Saachen ze restauréieren. Mir kënnen dat hei am Land förderen, ausbilden. Dat solle mer maachen. A mir sollen net higoen, wéi déi Gréng et maachen, fir alles zu Passivhaiser oder esou ze isoléieren, datt d'Haiser herno komplett verschimmelt sinn, well dat ass d'Resultat vun där grénger Politik am Bau. Dat brauche mer net. Mir brauchen och nach Haiser, déi liewen, esou wéi se geduecht waren, op eng natierlech Manéier, wou ee kann d'Fënsteren opmaachen. Ech wëll als Conclusioun just hoffen, datt net d'Resultat vun dëser Regierung e Genre, e Genre Bild vun der Madame Nagel ass, wéi e bësse wéi de Picasso, Paysage de la culture luxembourgeoise au crépuscule. Dat ass d'Resultat vun Ärer Politik. Merci.